Loram solok, rahuk manik, quinta-feira santa, na ainia loron, baito toto, lilivo malu, crononain, gemen TV, Rádio Nacional FM, 101.1 MHz. Maluxira, unhin, itatama, quinta-feira santa, nebeluri ita tu contempla, Eucaristia, nu dar presença, perene no lulik na Jesus Cristo nian e creda no ba humanidade tomak. O enhiri da tama e a celebração idane, celebração lulik, neve na Jesus Cristo e a ansiedade, tu handale ikus honinia apóstolo sira. Handale ikus irne, ho espírito irnebe uinseluk, ho espírito irnebe halomos, apóstolo sira, husubas sira anrasi. Sai da loja, Macdané. Molocato tama, iha, han hamotukne, Jesus hile nisculante na rua. Pedro ho João, tu baia fatinida, hodi prepara, fatin, ba celebração última ceia, o na Jesus Cristo ni han, dela ikus, honi apóstolo sira. E tere kata, wanhira, toia fatineba, tur hamotuk, honi apóstolo sira, Hodi Hahu, celebração Lulik, quinta-feira santa nian, é Eucaristia Lulik, nebe Jesus, handal ikus ton apóstolo sira. Basá, e o momento irane be significativo te pepes ba ita ema no dar fernain, Eucaristia, mak moris rohan laik, nebe mai husi, Cristo Jesus rasi, ba humanidade tomak. Hafuin tere kata, wanhira tama de daun his celebração idane, hahu primeira parte, ho parte introdutiva no beita bolo, kata hahu nian, o ensa Jesus hahu, ho oração furak, no kumane kumvida ninia, escolante sira e apóstolo sira, atu tama e espírito oração nian, ho de celebra comunhão homaromak, homaromak uan, nebe ikus mai Jesus e saranela, knar boti da basira. Terei segunda parte, o anjira, Jesus, handa down, honi apóstolo sira. Nai Jesus hambrik, colo ninia mantua, nudar leurainian, nudar mestre, nudar maxoin, ho di que sinia futkabun, iha niknotak, hakniak, ho di face, escolante sira, ni ain. Niebe maromak, niebe nai, niebe mestre, niebe maxoin, face, ni escolante sira ni ain. E da neha tudo ba ita katak, Cristo Jesus mrau mak uan. Nai mak soi, mestre, liurai. Ha tudo ni ne an hanesan, e da nebe den atan sira hotu nian. Ha tudo ni ne regalidade hanesan, mrau mak uan, mak soi uan ne. Mai mundo atu salva, atu sei ema, Liho si hahalok nebe simples, mas be hahalok nebe significativo de pteves, ho de reforça li tan e tan comunhão, ho ne mrauma, no mangual in sira. Kata, sai servi nain, ne sai ata, mai maho toto, servi ho caridade, ho lielos, ho justiça, atu tane as integridade, moris humanidade nian, liho si comunhão nebe ha tudo, mrauma, aman, Espírito Santo, Hamutu com o apóstolo Sira, representa a humanidade tomak, representa a Igreja Universal, representa Ita Sarani Idida. Sinal face ain, katak, halo ematu mos, e a parte espiritual nian, sa escolante nebe los, o anhira face ain dadão, Pedro, apóstolo Sira, Husuba siran, tan sai, tan nai, tan mestre, halo idane. Wanjira tohia, Pedro ne a vez, Pedro dihan. Nai, halo sonho ta bota tu face, hau ne ain. Turlos, hawata mak face, ita bot ni ain. Mai be Jesus satan. Husikba. Ida nebe hau face ain, katak ni moos, hola parte hamotuk, ia hau ne a missão. Tá né Pedro de Hanai la face de tão niain se bele cara que face uma social nulo não tão niain Jesus lhe atunteni
face a indeitmos, botototo mosona. Catac reconciliação ita emanian maromac, maromac hori que ia itania fatin, e itania fuan laran, e itania família, itania sociedade, itania creda, não, e a mundo tomac. Sinalirne ha tudo ba ita, catac, buenhira Jesus, silu fahe pão, fahe ba nescolante sira, la o simplesmente pão ida, mai be, pão nebe, catac, hosine futeri isin, nakfilak pa pão, hosine futaran, nakfilak batua. Tambanemak Jesus silu fahe pão ne, molokat silu fahe ni hateke ba lehan, la lehan, hodi harohan. Ba aman meraumak, atu hakbit liutan, hodi sai hanesan rekomendação, debetedem ba ita ema, creda universal ba ita ididak, katek pão Eucaristia, pão moris nian, pão idarbe moris, rohan la iha. Katek silu fahe pão ne, ita precisa silu fahe ita ni an, halkikik fahe ba mohototu, hodi hatpudu, kumunyang ita nian meraumak, como um alien sira. A foi em Jesus de Han. Halu idane, hodi hanuin hau. Katak idane, mak missão neve, Jesus Cristo, husik helpa ne apóstolo sira, hodi hatait ba ita, ohin loron, no geração ba geração. E kus mais Jesus kair kalisi, hareteke ba lehan, harohan, hodi fo benson. Idane mak kalisi, aliança fon, morik fon nian. Neve, fakar barai atuka susala. Halu idane, hodi hanuin hau. Recomendação, missão, participação itanian, iha missão salvífica na Jesus Cristo nian. Nedune itasimu kunar idane, atu saina fatin, continuadores, pregadores, ou saino da discípulos, discípulas Cristo nian, e iten mundo in loro nian, no to abambeirua, to mundo ne ramata. Hafoin, idane tere katak mandato idane laos katak kuman, o insama que tata sumi, idane ho fiar, ho tani as lia laos na Jesus Cristo nian. Nebe hakere Sagrada Escritura, hakere que Evangelho sire, tare Evangelho Sinópticos, no Evangelho São João nian, relata de dia que ba ita significado última ceia, o Cristo han dala iku son apóstolo sire. Wanhira, Jesus hala boa tirak nehotu, Jesus husu. Atu ema bele hatene, katak hau maromak wan. Maromak hatene, ema tu hatene maromak nehusinebe, hosiduni ita sernebe simo batismo, hori padre, filho no Espírito Santo, katak ba mundo tomak, hori haklaken haunia evangelho. E kus mait hare seidem acontece han outro dia, Jesus convida ne apóstolo sira, atu reza na fate que ta mundo basala. Jesus hadokan, hori harohan, husubaman maromak. Mai bi apóstolo sira toba. E a primeira vez, segunda vez, terceira vez, Jesus quer fila mais, Jesus de han. Pedro ou Tiago, imi toba ba, mani maksoine oras toda daun. Ira nebe atu saran, mani maksoine toda daun, de Judas Iscariotas. Ira nebe, han hamoto com Jesus. Ira nebe, simu, Jesus no futarisi no ran. Quando Jesus tem, e me serne ida se sarahau bamate. Sir hototo husu basirna naito kau karik. E kus mai Judas Iscariotas mat husu naito kau karik. Jesus lia tum dehan, nudaro hatete. Foi hene, kata soldado sira, escribas fariseus sira to, iha tos oliveira nian, hareduni escolante sira ho Jesus. Judas hakbesik Jesus, o de rei Jesus, catacó beijo ira, saran Jesus, ba funubaluk sira nialima. Maluk sira, maita celebra Eucaristia, última ceia na imaromaknian, o fier, catac comunhão, participação, missão, nebel lori ita moris fon, e amaromakni espírito, o Cristo niam moris, halu ita mo sai comunhão, o emaceluk, atu moris e paz, moris e damine laran, Taneás lelo justiça, nune, ita bele moris akmate, hatur na fatin, katak ita, discípulo de Jesus Cristo nian. Baita boa ser na atenção, muito obrigada, wain. No boa quinta-feira santa, baita ototo.